Tere varahommikust kõigile! Nüüdsel praegusel varajasel ajal, isegi enne Terevisiooni, olen ma tulnud kohta, kus unistab olla iga poiss ja tüdruk, iga mees ja naine. See on Opeli tagaiste. Opeli tagaistmele on kaotatud raha, pangakaarte ja ka süütuseid. Aga Opeli tagaistmelt võib leida sõpru, armastust, lootust, unistusi ja vahel ka iseennast. Aga miks ma olen siis siin täna, keset lörtsist linna hommikul kell 6? Ma tahtsin rääkida rinnahoidjate suurustest. Siis minult on väga paljud inimesed küsinud, et mida need rinnahoidjate suurused siis tähendavad. Et oletame, et kui on näiteks 75B või B75, mõlemad pidi vist on õige, et ütleme, kui sul on 75B, siis mida see tähendab? Vaadake, rinnahoidja suuruse määramisel on tähtis 2 mõõtu. On tähtis rinnaalune suurus või rinnaalune ümbermõõt ja rinnapealne ümbermõõt. Et segaduse vältimiseks ma ütlen, rinnapealne ei ole mitte nagu rinna kohal, vaid rinna, selles mõttes, ütleme, tipus. Siis, ja et sisuliselt ongi, ja see number tähistab rinna alust ümbermõõtu, mis seal on, näiteks 75 praeguse näite puhul, ja B tähistab rinna aluse ja rinna pealse ümbermõõdu vahet. Ehk siis B on see ümbermõõtude vahe on 15 sentimeetrit, C, mis on, ma ei tea, B või C, üks neist on Eestis kõige levinum, C on 17 sentimeetrit ja niimoodi järjest 2 sentimeetri kaupa need suuremaks lähevad, et D on 19 ja nii edasi. Et jah, et siis veidi matemaatika huvilistele ka, et kui määrata siis oletada, et mida siis, korvi suurus, mida see tähendab siis, ütleme, kaugusest kehast. Et oletame, et rinnad on näiteks püramiidilise kujuga, siis mis on selle kõrgus vastavalt korvile. No tegelikult väga vahet ei ole, kas sa modelleerid rindu püramiididena, koonustena või poolkeradena. Sest see, ja oletame, matemaatiliselt kõvasti lihtsustades, oletame, et inimene on ümmargune, täiesti süke ideaalne ring, siis sellisel juhul on see kõrgus, mul läks meelest ära, rehkendusi, see kõrgus peaks olema jagatud need ümbermõõtude vahe jagatud piiga oli, kui ma õigesti mäletan. Ehk siis, kui on sul B-korv, ehk vahe on 15 sentimeetrit, siis see on 15 jagatud piiga, ehk umbes natuke alla 5. Ja siis suureneb 2 sentimeetrit jagatud piiga, ehk siis ütleme 6 millimeetri võrra on iga see suurem. Aga see on modelleerides, et inimese keha on ideaalne ring, mida ei ole, inimese keha sarnaneb rohkem ellipsil, sõltub, iga inimene on individuaalne, nii et seda ei saa täpselt niimoodi määrata. Aga jah, see on Euroopa süsteem. Et Ameerikas kasutatud süsteem on väga sarnane, aga Ameerikas kasutatakse sentimeetrit tasemel tolle. Ehk siis kõik on 2,5 korda on arvud väiksemad. Et kui Eestis on, ütleme, 100B, siis Ameerikas on see 40B. Kui Eestis on 90B, Ameerikas on 36B. Korvisuurused töötavad sarnaselt. B peaks olema ühtne nii Euroopas kui Ameerikas, aga Ameerikas minu andmete järgi suurenevad need tolli võrra. See tähendab, Ameerikas suured suurused on suuremad. B on sama ja A peaks siis väiksem järelikult vist olema. Et siis C on Ameerikas 17,5 sentimeetrit umbes. B peaks olema sama 15 sentimeetrit 6 tolli ja siis D peaks olema Euroopas 19 sentimeetrit, Ameerikas juba 8 tolli ehk 20 sentimeetrit. Ja üldse näiteks Venemaal ja ka mingis Euroopa riigis veel, mis mul läks meelest ära, vist Itaalias või Prantsusmaal. Mul pea ütleb, et Prantsusmaa, ei pea ütleb, et Itaalia, aga loogika ütleb, et Prantsusmaa. Ma miskipärast usaldan, et oma pead ja ütlen, et Itaalias on nii ja ka Venemaal
Ja seal on üldse järgarvudena, et ütleme, vist A peaks olema esimene suurus, B on teine suurus, C on kolmas suurus, D on neljas suurus ja nii edasi. Et kui võib-olla ka olete venekeelseid tutvumiskuulutusi vaatanud ka, siis seal on ka võib-olla kirjas, et kruut treeti razmier näiteks. Aga jah, et sellega ma nüüd siis lõpetan ja lähen siit tagaistmelt välja. Et head, mis täna päev on, head kolmapäeva kõigile!